Pathepi ke kaningje damji abang ke isonver alam si ningje dam varet ason nangnaklo jo. Kedamtang laso aningkan amatlo, Arkoi achiklo niphai ingkoi arni si ladak Volongkom Aji Irrigation Department alongle along ke eviction lo. Tangte eviction asai keklemlo pongte ladak Irrigation Department alongle asabet alongle adim along la ali pen thakdak de pu 150 kilometer, pu 150 kilometer la pa-anvet adak anta pi apotsi first phase, second phase pu dokoklo. La chot ta kalilang, non abang ke ladak khei khei kethak alam ta vanthudet ason nangnak. Athe komane ami atum aphan abang ke tharli lap, komane a-Bongali, komane a-Bihari atum aphan ke palom chom lapuson si birta long. Tangte isi department alongle along lo pulote ladak ke Karbi aphan ta pado longle pusi kedamtang arni same ladak Lumding Road, Rongpangthil along same Karbi atum rong kepathirtang adim along same patong dakdak patong plim lo kente. Karbi atum ke kirim adhorom dopik, Christian ke kirim do, aron kimi do, son thakthak si kaprek kaprek arlong chu ke kirim adhorom dopik. Same anta Karbi atum same, Karbi atum aphan ke aron langle, akur langle pensi patong dakdak patong punpun hai pulote dak Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pensi kedo thepak keche ke betunglo. Tangte angton aphan ta dak jati khei kethak nangjak akenangsot avelo ke. Pi apotlo kepalom dokok. Pi apotlo kepatu dokok. Non abang ke ladak nelitum kachesong asong japo song japi pen chenglok school kedam kevang dak Volongkom Aji arat atum same cheleng longle. Tovar cheleng longle. Khangthip, kopi aron lo dak. Pini arni nelitum Karbi atum kachesong, isi angtong kachebi ke, je khei khei kachelangselet, khei khei pacharvo nang pule nelitum Karbi atum kachesong kali. Karbi atum kachesong ke, Karbi atum alongle phelang ingthirvet lapen choklim, ipindeng sumpot choklim pinak apot, lasi komatsi aron re pen angtan pen kevang akeche kebe ma, latum aphan abang ke tharle non, lapen plungnoi pusi nelitum isi angtong chebi bom lapen laso akenangsot si nelitum pini arni choningri bom. Same pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum same aphong aphong nangchobai, aphong aphong nangchobai. Lasi pini angthek langpo. Jongsi alanglitum second phase patang lapo pu kachechak pen jongsi konane idon don ni jongsi palom dokok pongte Karbi Anglong Autonomous Council non kachari bom anghoi ingni bom abang ke ning si chethethelo lapen latum aphan abang ke kachoro ke choro relo. Lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi lapen angthin kachepathe lapen lap keklem kangtung ke binong lo pongte kaprek candidate mate kaprek abangphu atum aphan le Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MP, MLA atum aphan same anghoi pangni noi. Nelitum ke chedondet lapen komane Karbi atum non Karbi Anglong Autonomous Council along CEM, EM ingnidet pule kelangselet kali. Lapen alanglitum aphan kachallenge kali. Sitame alanglitum aphan Karbi arat atum ning chethe prong ke alanglitum aphan klemoi, Karbi arat kesung klemoi, Karbi arat kesung nangpajok pinoi pusi pini arni same isi angtong chebi bom. Lasi nelitum alamthe abang ke lahelo, kaprek kaprek alamthe kepale dam oji ta ning hanghe, prapjin pen komat matsi keche kebe atum aron re pin pen dak klemtap klemphru ma latum aphan abang ke action en nangpo lapen katharli asai same prapjin pen dak irrigation non pe eviction tang-etlo pongte Utor Borbil pen chenglok PGR alongle along same non ke sub judice avelo. Kedamtang arni ke sub judice do, 339 house ke sub judice do. Lake sub judice do, ladak ke eviction longle pusi aphong aphong Tuliram Ronghang ke hai same ningje bom. Same pini arni kachesong asongja, songjapo songjapi atum dode sangse pen sub judice mane laso case 339 house a-case same pajutkok pen pini sub judice avepinlo. Kadokave same chinidaklo. Same eviction asai deng ahiret kopi apotlo. Lasi ladak ke, ladak political benefit klem nangne. Karbi akhei kesung abang ke nangpajok pinoi. Lalo pongte Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong same chiropo. Jongsi Karbi akhei kesung nangpajok pipedet pong nangkachuruji kali lake. Nangkachesongsi an dose kengkam chijor thubombo. Lalo. Te nelitum ladak Bokolia homosti mate Langpher homosti along pi apotsi nelitum kevang nangkok ma, lake ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta chinipet saidelo. Lasi nelitum Diphu pen kevang, Diphu pen kevang pen nelitum aphan dak tovar along alanglitum nangrangchek. Kopi apotsi rangcheklo pote to nelitum aphan ke nangpadam longle kopi apot lake nelitum chechinilo. Pi apotlo nangpadam longle pote alanglitum aning kehang pensi keklemji pu ajat. Mane latum damlo, monit atum, public atum hadak damlo pulo tangte, ka-eviction nangji an eviction nanglapo pu kaphere ma Madhuram Lekthe alangli akehai abang. Lasi nangli kopi apotlo student atum aphan anta ladak pi apotlo nangli kedam kevang aphan ta pi apotlo nangli padam pavang longledet. Lapente media atum aphan kopi apotlo nanglitum haladak padam longledet. Lapen haladak inut banghini atum keledun atum do, haladak keledun atum aphan anta mobile pen anta latum aphan video pa-en longle set kopi apotlo lake. Manghumeme alam lahai ke. Nangli Madhuram Lekthe, nangli matha pame nangji, nangli ke-eviction-ji adim tangdetlo apoi nangli. Aron ateng pen ke, ke-eviction ke chepaplengvek nangji, jongsi chepapleng thekthe pulo tangte nelitum la-an sose nangchesong abang ke netum nangpangchengpon nangkokji. Lasi elong long adim ke la-an arji ta pading are nangne, ka-eviction-ji dopik apot nangli pi apotlo Uttar Borbil along nanglitum Tuliram Ronghang council kechari atum pi apotlo Uttar Borbil along pi apotlo eviction thekthedet ke. Uttar Borbil lapen PGR VGR pi apotlo nanglitum hadak kui-ban ta nanglitum takam vak haihedet ke. Pi apotlo nelitum nangpu nangkokji lake nanglitum ke vote bank aphansi nanglitum hadak kachibi pusi nelitum nangpuji. Vote bank aphan ma nanglitum hadak kachibi prong ke. Pi apotlo nanglitum hadak ta eviction haihedet ke. Nanglitum ladak eviction ta chepaplengvek nangji, lapen pachunvek nangji, patangvek nangji, pini patangvet noi, pini patangvet tanglo pulote, nanglitum haladak kachingvai along ta je, Volongkom Aji along eviction etlo pulo tangte, haladak Phelangpi school along ta alanglitum eviction po pusi haladak nangkachechakdun do. Haladak Phelangpi along ta eviction etlo pulo tangte, nanglitum Uttar Borbil along abang ke immediately ladak ke eviction vek nangji. Kali pulo tangte nelitum ta sodak pen ke nangchesong nangkok nangji, la-an sose netum isi angtong nangchibi kangkokji. Pen isi pudam nangji, council kechari atum, council kechari atum nanglitum CM, EM, MP, MLA atum, nanglitum pi apotlo power chechininedet ke. Je ladak ke aron ri pen kedo atum aphan abang ke tharle nangji pu pi apotlo nangtum nangchesong nangkok ke, pi apotlo nangtum chechininedet ke. Lahai ke nelitum ove kimi atum nangchesong tang-ai ta nangne. Nanglitum methang si chechini nangji lake. Nanglitum si ladak ke aron ri pen nangkedo atum ke dak ke dolongle puke nanglitum amatsi chechini nangji. Seta nelitum pini arni komane asong japo, komane asong japi atum ke apran damlo, jail damlo, komat ajoinelo lake, komatlo kethekthe ke, komatlo kilu pulo tangte, lake nanglitum arleng kethe atum, council kechari atum si nanglitum si kilu kechepaklanglo lake. Kilu kechepaklang, kethekthe kachepaklang. La-an akethekthe, la-an akilu, la-an akachinine, aron atang kachinine, komatsi dak kedo nangji ma, kethak nangji ma jongsi la-an kachinine pute, nanglitum CM, EM anghoi kangni anta nanglitum chetherakset nangji. Council adon kam kalu lapen MP, MLA atum an sitame nanglitum labangso anghoi kangni nangtum chetherakset nangji pu ansi nelitum nangpuponji. Lapen ahokpet alam, nanglitum thekser, reser, nanglitum aron ateng chini, aron ateng nanglitum jakong chechini pulo tangte, pini netum ove kimi atum nangchesong jokloji ke. Pi apotlo nangchesong nangkok ke? Lake nanglitum kethekthe apot. Apotsi pini nanglitum eviction tangdet bo, eviction non, eviction pame nangji, laso eviction ta complete nangji lapen clear nangji lapen netum ne kehang ateng pen laso apot abang ke konane bi pachom pacham, komane aphan palom pakok pakak, laso abang avedet nangji. Apotsi immediately ladak ke pini clear vek nangji, pen pachok vek nangji, lahenlo nelitum ademand ke, lahenlo.